Sidade Universitáriu Aileu la inklina iha programa prioritáriu nonu governu konstitusionál nian. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira, hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o audiénsia ho Komisaun J Parlamentu Nasionál iha loron 22 fulan Marsu iha Parlamentu Nasionál. Projetu implementasaun ba Sidade Universitáriu Aileu la tama iha programa prioritáriu governu dasia nian, nune'e tau fali prioritáriu loke fali politékniku iha munisípiu Lautém, Manatuto, inklui Covalima, tanba kustu ki'ik kompara ho projetu Sidade Universitáriu. Ko'alia kona-ba Sidade Universitária Aileu, ne'e la tama iha programa nonu governu konstitusionál, la tama. Governu hanoin mak promove politékniku sira, hanoin atu loke politékniku sira iha Lospalos, iha mós Manatuto, iha mós Covalima. Agora, em relasaun ho rai Aileu, hanoin rai ne'e governu fó ona indemnizasaun, rai ne'e governu nian, ba futuru governu hanoin atu halo buat seluk iha rai refere. Entaun, signifika Ita-boot sira haree katak UNTL barak loos iha hera, Fakuldade Agrikultura, Fakuldade Enjeñaria, ba futuru sira sei loke tan, parese Fakuldade Medisina iha hera. Kuandu iha hera fatin ne'e mais di'ak liu ba universidade sira tanba besik kapitál. Universidade ne'e ita mehi ida ka mehi ida ita tenke halo hatene. Ita hanoin halo buat foun. I se ita-boot sira hatene, osan gasta ba sidade universitária boot liu duké ita loke politékniku. Antes ne'e, Prezidente Komisaun J, Armando Lopes dehan, governu deside ona projetu ne'e atu implementa iha Hera, no governu sei harii rezidénsia ba dosente no estudante sira. Ne'e tenke fila hotu ba iha Hera. Konsentra hotu iha ne'ebá, vila ne'e konsentra hotu iha ne'ebá, i rezidénsia ba estudante sira husi munisípiu 10, munisípiu 13 sei konsentra hotu iha ne'ebá. Tan ne'e mak ohin sira tau preokupasaun orsamentu ida de 2025 ne'e, ha'u rekomenda ba sira katak uma ne'e, ne'e ita hotu nian, i komisaun ne'e ita-boot sira-nian. Molok imi atu mai aprezenta orsamentu ida de ne'e, imi tenta atu mai hakbesik para ami bele luta, servisu ho Ministériu Ensinu Superiór, no mós iha governu para ita bele tanba UNTL ne'e prepara futuru nasaun Timor-Leste ne'e através de ita-nia oan sira ne'ebé ita prepara. Signifika un orsamentu ensinu. Enkuantu Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Soares Martins informa, atu projetu hotu bele la'o iha baze depende ba governu. Nonu governu deside atu kansela Sidade Universitária Aileu, agora destina ba Hera fila fali. Ami husu para tantu Parlamentu i governu bele tau kompromisu boot para atu bele dezenvolve sidade universitária ne'ebé maka dedikadu ona ba Hera, i liu dezenvolvimentu infraestrutura. Ami ba 2025, ami sei propoin ba governu para atu bele oinsá hahú halo espansaun ba infraestrutura UNTL. Ami hahú ona Fakuldade Agrikultura, mak halo inaugurasaun iha fulan kotuk, fakuldade sei funsiona iha semestre oin mai, i ba oin, hamutuk ho Fakuldade Agrikultura no Enjeñaria, ita sei espande tan ba Fakuldade Medisina, no mós ba pós-graduasaun ba Fakuldade de i finalmente sei kobre fakuldade. Tuir nia, iha Orsamentu Jerál Estadu, OJE, tinan 2025, husi universidade sei propoin ba governu atu halo espansaun ba estudante UNTL iha Hera. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.